täna siis esitluseks selline maal. Valmista kollaažis, valamistehnikas. Kasutatud on naturaalset lehte, naturaalseid taimi. Lapikmäekristall. Lapikut mäekristalli nimetatakse harmoonia kiviks. Mäekristall on peene, puhta ja selge vibratsiooniga häälestaja. Teda peetakse maailmaks kõige võimsamaks tervendajaks ja energiate tasakaalustajaks. Mäekristall on väga hea energiajuht, toimides nii energia kogujana kui ka saatjana, pannes kogu keha energia kiirelt ja vabalt liikuma. Ta puhastab ja joondab kõik sinu energiakeskused ja energiakehad läbi kõikide keha tasandite. Mäekristall häälestab su energia kõige täiuslikumasse olekusse, et sinu enda sisemine tarkus saaks teha ülejäänud vajalikud kohandused. Ta vahendab sinusse universaalset valgusenergiat, täidab su rakud valgusega, avab uusi DNA kihte ja tasakaalustab karmat, ühendades keha, vaimu ja meele. Mäekristall toetab teadvuse avardumist, ühendades sind kõrgemate teadvustasanditega ja meenutades sulle, kes sa oled, sinu algolemust. Ta on sulle kaaslaseks ühinemisel valguse ja jumaliku alglättega. Maali all ääres on terve rida väikesi türkiiskivikesi. Türkiisi peetakse õnnetoovaks, kaitsvaks ja tervendamaks kiviks. Türkiis on rahu ja armastuse kristall, mida on kasulik kodus hoida, et sellist energiat majja ligi kutsuda. Türkiis on igavese armastuse kristall, mis aitab armastus kaitsta. Türkiis võiks kodus olla juba sellepärast, et majast eemale hoida halba õnne ja seda asendada küllusliku õnnega. Need kristallid siia maali peale ei ole sattunud juhuslikult. Need kristallid on teadlikult siia pandud. Tooma teie koju kaitset, harmooniat, head tervist, kodust õnne ja et ka maha rahustada närvilisemaid inimesi, olukordasid, situatsioone. Selline võimas maal. Kallis pendel, näita ringide suurusega. Millist energiat see maal endaga kaasas kannab? Kui suurt energiat see maal endaga kaasas kannab? Vaikselt hakkab pendel käima päripäeva. Mis on positiivne energia. Vaikselt ringid suurenevad. See tähendab seda, et maali energia hakkab pehmelt, sujuvalt, vaikselt oma energiat väljastama sellesse koju, kus ta ripub. Tuues harmooniat, tasakaalu, kaitset ja tervenemist. Järjest suuremad ringid. Energia kasvab ja kasvab. Aitäh! Mis siin maali peal siis veel on? Täiesti tänapäeva maailm. Päike paistab, linnud lendavad võrsile, kured, toonela, teispoolsus,
maailma säästmine, maailma päästmine, päästa oma sisemaailma. Naised, kes on väga tugevad, jõulised, kaunid, uhked, teavad, mida nad tahavad ja kuhu poole nad liiguvad. Sihikindlus. Sihikindlus käib sellega kaasas. Siis maaenergias on mees, kes on siin varbad püsti visanud ja natukene siuke mänguline. Ja kohati tundubki, et naised on hakanud valitsema maailma. Aga mehel on võimalusi siit püsti hüpata. Selja peal väiksed kiigakaagad ja hopp ongi püsti. Tema enda vaba valik. Ärka. Ärka päike, ärke teadvus. Võta jõudu puu juurdest. Suru selg vastu maad, suru selg vastu puud. Ammuta jõudu kristallidest, õhust, väest ja naistest, kes on tugevad ja muudavad enda ümber tugevaks, võimekaks, võimsaks, ka kõik muu jäädes ise naiselikeks ja otsustusjulgeteks. Aitäh!